Istma d aytma, azul, timensiwin, iga-yi daɣ ad ur isfugla-yi, isfreḥ-iyi, issusem-iyi, ad daɣ diwen miggireɣ ɣass-a, d iḍ-ad ammas yat tmedyazt iɣezzifen, umattan anaẓur meqqren Muḥemmed Belḥsen Ajaḥud Lbensir. Nniɣ xta turart-a, hati nniɣ ifel-d yat tugt n tɣawsiwin lli ijehdnin, lli s ixṣṣan ad tent-isxiren, rad tent-taqrat ur ssneɣ timmit akk, mas ra-wen utɣ amedya neɣ d lmatal, s urgaz-ad ur ta nniɣ, nniɣ tamedyazt-ad isxer-tt daɣ f ixef-nnes, isxer-tt daɣ f ugens-nnes, isxer-tt daɣ f aylli llan ɣ lmujtamaɛ, yiwi-d gis f aylli ittuqɛun, yiwi-d gis f aylli llan ɣ ammas n tuẓẓumt, la société, neɣ yiwi-d gis f ddunit, yiwi-d gis f lixert, yiwi-d gis f walli iṭṭafen d walli ur iṭṭafen, yiwi-d gis f tmattant neɣ d lmut is ra kullu tsgadda, yiwi-d gis f walli ibnan lqṣer ma mut ira, yiwi-d yan tga nniɣ 70 uɣemmi, neɣ d 60 bayt, 120 uẓellay, 120 شطر من البيت، من البيت الشعري. Nniɣ xta, inna gis, hati isejjel-tt xta f snat twal, tella gis talli igan, fell-as nniɣ talli igan ttejriba, inna-tt, ma kkiɣ ay amargi, ajdaɛ ilan lǧameɛ, amẓ lḥudud nki, wa nniɣ xta ur tgadda terwi. Xta, inna gis, ajdaɛ ilan lǧameɛ, amẓ lḥudud nk, xta tkemmel tigut. Inna gis ajdaɛ ilan lǧameɛ, amẓ lḥudud nk. Akn ur ikken d ixef-nnek ijlu k ccbab-nnek. Amnay lli k isɣanawen igan lhibt. Iɣ d-ik ngaran ur ad ttutt tamuzunt. Ma igan zzin n lḥenna bla akeccuḍ-nnes. Iɣ t-id-iffuɣ ɣur-s ul iswi ad t-ibasel. Ṭṭabla iɣ tella m tili lkisan igginem. Iɣ gim ur illi lberra tgit tigigilt. Ur tiwit lɛaqliya n waxxa tergigt. Iɣ fell-am iluḥ tiṭṭart n tsendamt. Iɣ tellit a talxatemt ɣ uḍad iziyin. Iɣ tent-teffuɣemt han ur fell-as lhibt. Iɣ tellit ay ajdaɛ umlil x tagust. Ar kullu ttawi iṣenṣaren ar kid-nnek. Lliɣ ur ufin aggiwen s ɣin zzinzin-k. Ajdaɛ iɣ illa ɣ tuẓẓumt n ssuq ibasel. Ajdaɛ iɣ illa ɣ tuẓẓumt n ssuq ibasel, yan fell-as iluḥen afus luḥen d iḍarren. Ar t-ittarmen ar kiɣ ifla-t i bab-nnes. Ar t-ittarmen ar kiɣ ifla-t i bab-nnes, gin-as lɛib acku lliɣ d-ikka f iggi-nnes. Kul ma imyaren ɣ tuẓẓumt n ssuq ibawen, ad ten-issaɣ urrak s ul ictammen d izimer. Kulci medden ɣar tasukt as iggilen. Ibbi wayis ljam iḍfer-ten bab-nnes. Kuyan d wanna sen-ira lɣerḍ itabaɛ-t. Iggra-yi-d lɛib ɣ ifassen ula ɣ iḍarren. Iggra-yi-d lɛib ɣ ifassen ula ɣ iḍarren. Itran d tafukt asen-qṣud ad ten-d-iffeɣ. Ḥurma Ṛebbi gat-iyi ṭṭmayt maḍunt. Imma ddunit isṭermirmi-yi-d bab-nnes. Imma ddunit isṭermirmi-yi-d bab-nnes, waxxa k-iga tagmat ig ɣ lwalidayn. Iɣ k-iṭṭef la ṣṣaḥt-nnek, ixwel mjib-nnek, ar k-ittenɛat urgaz iɣ d-itun igawr. Ar gik ittuxxur zun iksuḍ tamaḍunt, leflus as iga lxelq argaz iɣ iziyin. Imma ḥetta ṣṣaḥt iɣ iṣḥa lmjib-nnek, illa ma ra k akk yas iɣ gr tɣraḍ-nnes. Illa ma ra k akk yas iɣ gr leflus ara d-iknu ya ikabren iḍaɛk. Meqqar iga zud tafukt iliɣ iggi-nnek, ṭṭmeɛ iknan uzzal iknu d ameddakel. Meqqar nn illa ɣ meyya lbiban lgernt. Yan d-iffuɣ lɣerḍ ma sul hemman ibasel, zun d azekki f uzal ad gan iɣ igawr. Cuf imedyaten. Zun d azekki f uzal ad gan iɣ iggiwr. Iska ijla laxbar-nnes iɣ ad ten-daqen. Meqqar inna ṣṣaḥt ur azrayen tugga-nnes. Ar ka sul nekk ittxemmim ɣinna ɣ iggiwr. Ur sul immim ujmuɛ Ur sul immim ujmuɛ, ur immim igiwr. Ur sul aliqam timmim watay ibasn. Ur sul immim umya luqt a itbadaln. Ur sul immim ujmuɛ, ur immim igiwr, ur sul immim umya luqt a itbadaln. Iɣ d iffuɣ umarg, nfrḥ sis ad t-id-nsɣ, ɣatka nzri s lɣas ur sul ihuln. Iɣ d aɣ ẓriɣ itbirn zrin jnbin, war d ntxtar ar kiɣ nẓra walli gisn. Ar ntxtar ar kiɣ nẓra walli gisn, inca Ṛebbi zud tafukt nawi tngawr, iɣ d isnka ɣar saɛa igi zud uccn. Iɣ k-id iwiɣ ar jadar walli siggilɣ, ar kiɣ nmaqq ar tili lɛada waginɣ. Nskr ssibab ar kiɣ ntẓi nkki d issn. Ur sul immim ujmuɛ, ur immim igiwr, ur sul aliqam timmim watay ibasn, irmi ddblij afus, irmi lqḍib ixf. Irmi ddblij afus, irmi lqḍib ixf, irmi wamud a ifellaḥn akal izaɛf. Yan gis ikrzn kra laḥt nsul ad d-iffɣ. Irmi Leqran ur sul nẓri d bab-ns, ar d ikkat Ṛebbi lɛibad s uṣellab-ns. Izwur-aɣ akk iblis nḍfer-t s tagant, ar siɣ ukan ikkrz isrut n tabaɛt. Ar siɣ ukan ikkrz isrut n tabaɛt, ar aɣ immal ird nsrs-n-iyi d ibawn. Ar aɣ immal ird nsrs-n-iyi d ibawn, laḥma nskar anf i ssnṣbr bzziz-inu. Meqqar ẓriɣ ar wass nefk-as afud-inu. Meqqar ẓriɣ ar wass nefk-as afud-inu, acku medden ɛicen sul ɣar s tendawt. Lɛahd ula laman d afaɣ yuṣṣa nnabi-nɣ, ur giɣ illi ma tniran kullu nrẓa-ten. Yan ka sul iẓẓuln aẓumn sseɛtad-nneɣ, yan ka sul iẓẓuln aẓumn ira t-nẓurɣ. Acku ṭṭmeɛ ad ur yujjin yan iɣ izin. Acku ṭṭmeɛ ad ur yujjin yan iɣ izin. Itran amin nittutu lḥeqq ad t-nehlek n ḥurma n Ṛebbi. Aɣ-ten-d ur luḥen ɣ igginu. Ḥurma n Ṛebbi ad aɣ-ten-d ur luḥen ɣ igginu. Sidi Ṛebbi naqs lɛar gan igudin, naqs lkufr zayd lxir f lɛibad-nnek. Anɣ ur thelkem s lafɛal ad lli ginɣ. Sidi Ṛebbi samḥ-aɣ, neffeɣ lḥudud-nnek. Kiyik aɣ rjiɣ tifawt n gismeg-nnek. Kiyik aɣ rjiɣ tifawt n gismeg-nnek, merḥba s kra di tyaran fell-aɣ ḥubbiɣ-t. Ḥemdeɣ i Ṛebbi lliɣ kullu lmut sgaddan-ɣ, lmeskin ula ttajer ur ad d-ɣaman igiwr. Yan mi tlkem luqt-ns yeft ubezziz-ns. Ma trit a yan ibnan rryaḍ taccajiɛt? Ma trit a yan ibnan rryaḍ taccajiɛt? Lliɣ rak ukan icwakal iliɣ igginek. Yufi a ibnan aḥcuc ikcem di sigawr. Ma f terṣa ddunit yan ittẓallan aẓum n isful qleb-ns aggis n ur lkerhit. Iran lxir i gma-s irɣuḍ-as Ṛebbi-ns. Iran lxir i gma-s irɣuḍ-as Ṛebbi-ns. Ar t-ittnṣaḥ iɣ ira ar wass aẓid issn. Acku ɣikan af yuṣṣa nnbi ɣ lḥadit, yan mi yefka mawlana lɛaql yudatn. Yan mi yefka mawlana lɛaql yudatn, ma sul isiggil yufa-s kullu ma ddars. Ay krf Ṛebbi ccahwa-nu iga-sn tizi, kra n ɣur ttawi s ɣilli ɣ rad nberhlek, iblaɣ Ṛebbi s itbir nefka-ɣ i tagant, wan d-iwi ɣar iɣ tneccar daɣ tazzalɣ. Ur tajjuriɣ ad draraɣ tiṭ-inu gisn, ar sul ukan nskar leḥsab-is meẓẓiɣ, ur tajjussneɣ is giɣ iṭṣa ixf-ad-inu. Iɣ biddaɣ ɣ usayes ur neẓri tagadda-nu, ur tajju tnewwamt a tiṭ d ufus igiwr. Kul ma f zriɣ a lɣerḍ ar sis tazzalt. Ar di tlekkem luqt n tmegra tasengart, ur darem ɣar asemmaw d ad d-ikk igginem. Iɣ di tremi ṣṣaḥt i yan ḍren ifadden-ns, ar di treẓẓaw uxsan ilkem d umuddu-ns. Ḍalbat lmusamḥ i yan d-ikk immaggarn, leqber ḥaqqan ay gan aḥbib n k-idumen. Imma ddunit ikemmel deg-s lɣerḍ-nnek. Ar tallat ay awr iẓẓuln ula taẓumt, meɛna tudert-nnek ula lmal lli dark, man tiwit ass-an rak ittḥasab Ṛebbi-nneɣ. Yan di kuttini s tella lmut ilazem-ten, ay gab lɣar f jlluqt-ns ad tẓẓaln, Acku ntta ka aɣ d-iqerreb lxir iggutn, ḥurma n Ṛebbi ad aɣ-s-isibel u iqbel ginx leɛmal-nna ɣa imuslmen iḥennu ginx. Leɛmal-nna ɣa imuslmen iḥennu ginx. Yan d-innan amin tiwi-t lujur iggutn. Yan d-innan amin tiwi-t lujur iggutn. Ẓrat ay aytma mnck umar ɣi d-inna, ẓrat mnck ad d-izri d imdyatn, ẓr ma id-ikka, ẓr ṭṭabla, ẓr ayyis, ẓr amnay, ẓr wanna ibnan Rryaḍ, ẓr itbirn ibla ttert Ṛebbi, ẓr lɛada walli llan, ẓr walli mu ifa Ṛebbi lɛaql iṣfu lqelb-ns, ẓr lḥadit yusi-tt, ẓr mnck n tɣawsiwin ad d-yusi lli llan ɣ tudert, ẓr manik lɛalamat daɣ iɣ ra imuddu bnadem s lixert ɣikli sent-ibder, ẓr mnck wammakn, mnck d imdyatn, mnck tɣawsiwin lli ganin ti n tudert, tin tmattant, af d-yiwi urgaz-a, ẓr mnck matta ɣwan ẓẓarn a iskran cka umarg d kra ur irwa s kra, tẓr ɣikli s-nniɣ hati ra isawal f tayri ar d irmi igellel, ibder lmut, ur jju t-ikkis ntta ɣ ngr wallen-ns, ur jju ikkis ntta lixert ɣ ngr wallen-ns, waxxa ittnawal kullu, mnbaɛd ar daɣ ittḍalab Ṛebbi ad as-issuref, ar ittḍalab, ar ak-ittini a weddi ɣayad lli nskar hat ur tigi, ar ak-ittini a weddi hati Ṛebbi ad ka ur ismuqqul aylli isala ufgan, iɣ a gis ismuqqul hati iggut, zud xta lliɣ inna, nekkini twaḥeqq Ṛebbi, nekk akk rwiɣ imikk walaynni Ṛebbi gik-tn ɣ lxaṭer-nneɣ. Ar as-nettḍalab ad gik ḥennun ismḥ-aɣ. Ukan ay aytma, hati iggut, ssiyid ad iggut ɣaylli d ifellisen diɣ iggut. Maci Lbensir, nekki, iga dari, ɣikli iga Lmutanabbi ɣ dar Lɛarab. Lmutanabbi, ar ittini kra, lianna ma f a ismman Abu Ṭṭayib Lmutanabbi, yatanabba, yeɛni iddaɛa nnubu'a, ikka-tt-in as ittini diɣ nnabi, acku ar d-ittawi lexbar n kra lli ar ittini kra yuqɛu. Ukan ad aɣ-issuref Ṛebbi, nekkni ula kunni, ar lvidyu yaḍnin, ssurfat-iyi xef lawen ssiɣzifeɣ, walaynni hati tamedyazt iɣzifen, tanemmirt, ar ken bahra snimmirɣ, ar giwen ssutureɣ ad tferraqem lvidyuwat ad, ad igutn medden lli ẓerranin, bac afad ḥetta imḥḍaren lli llan ɣ ammas n tesdawiyin ula ljamiɛat ula smitu, ula iskernin ladab lamaziɣi, ad amẓen tifawin ma f a bennun icnubbucen-nsen. Ar tiklit yaḍnin ay aytma.